Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Abale ndi alongo, nditero kuti ndiyankhe funso limene landipeza kuchokera ku nusu ya uthenga umene ndinali kupereka malo ena pamene tinali kukambirana zochitachita za mdierekezi mthupi la munthu mu zigawo zosiyanasiyana zimene satanayo adazikhazika kuti zikakhale pakati pa munthu. Mmenemu munali funso limene linabwera chifukwa cha kamutu ka uthenga kamene kanapezeka mkati mwa uthenga wina, mmene lero ndimati ndiyese kuti ngati nkotheka ndikufotokozereni chemwali mulongo wanga malo mwa anzanu amene sanafunse funsoli koma ndife okhuzidwa ku chinthu chomwechi. Nkhani inali yakufunsa kuti kodi mwana wathu woyamba ali kuti. Chingerezi ndimati where is your firstborn. Linali funso limene Ambuye analiutsa mkati mwa mapiri a moyo, mkati mwa kudzaza kwa ukali wa Mulungu, mkati mwa kudzaza kwa mafunso amasomphenya mmene tinali kuona kuperewedwa kwa kulowa mu ufumu wa Mulungu kwa anthu ambiri amene ali mdzikoli koma sadakonze zovuta zawo. Zoona anthu ochuluka amene tili nawo pa ulendo, mu ulendo wopita kumwamba, ali nacho chikhulupiriro chachikulu kwambiri mkati mwawo, pokhala ndi adindo, pokhala ndi mamembala a chipembedzo china chake, ndipo chikhulupiriro chawo ndi chodzaza kwambiri kuti pa ulendowu ndithu iwo akupita kumwamba, ndipo kumwambako akalowa maganizo awo sakutsutsika, sakumvanso kuperewedwa kulikonse. Zoona takwanisa madongosolo onse amene tikadakwanisa kuachita pa mpingo wa Mulungu, ndipo mmene tionera tokha tili nacho chikhulupiriro chakuti ulendowu tikupita ndithu kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Koma mmene Ambuye wayitananso ife ambiri kukajoyina nawo mu ulendowu, ndithu Mulungu watumanso ena mwa ife mkati mwa ulendo pamene tikukhala ndi mafunso akumva kwa mfuwu wakulira kwa ana ang'onoang'ono mkati mwa ulendowu, amene chikhoza kukhala choletsa cha anthu ambiri kukalowa nawo mu ufumu wa Mulungu. Funso lanu likuti kodi mmene mukufunsa kuti where is your firstborn, atumiki, mukutanthauza kuti ife amene tidachotsa mimba sitikalowa mu ufumu wa Mulungu? Okondedwa, chikhululuko chili m'manja mwa Mulungu. Achemwali, amayi, ngakhalenso iwe mnyamata ndi mzibambo, tidziwe tonse kuti chikhululuko cha zoyipa chili m'manja mwa Mulungu. Koma tiyenerabe kudziwa kunena kuti kuli machimo kunja kuno amene anthu tinachita nkupita kwa nthawi sitidakonze mokwanira, tidangozikhululukira tokha. Mkati mwa machimo amene tidangozikhululukira tokha ndi machimo okhuza magazi amene anthu tidakhetsa ku dziko lapansi, ndipo mwazi umene tidakhetsawo ukufuula pansi pa nthaka, kulira kosatha, kulira kwa lakere mmene ali nkulirira ana ache. Dziko lasunga mwazi wa anthu ochuluka umene inu munaukhetsa kupyolera mu abortion. Kumbukirani kuti mwana amene muli nayeyo si woyamba, ndipo mafunso alipo kuti mwana wanu woyamba adapita kuti. Popeza funso ili
likubwera pamene inu ndine tili muchingalawa chokakocheza ku ufumu wa Mulungu. Posachedwa mmene tikufika kwathu ndithu pa khomo pakakhala mafunso, nanga mwana woyamba ali kuti. Sizoona kuti funso limukalipeze pamene tikuona kuti kunja kwacha lipengalalira, koma kuli bwino kufunsidwa. Akufunsa Mulungu ndithu ali kuti mwana woyamba. Siku lina masiku ena inu ndine tidakwera ku basi ndithu masiku amenewo osati lero koma dzana tikakwera mabasi akampaniza kwathu Malawi kuno UTM Stagecoach. Masiku amenewo ankatidulira tikiti, ndipo tikaenda ndi tikiti chapo timatenga munthu otchedwa inspector amafunsa bweresani matikiti tichonge. Amayi ndi abambo ndiganiza kuti mkati mwa ulendo kwatuluka inspector koma mwafunso amene ni Mzimu Woyera amene akudziwa kuti ulendo mwayenda ndipo mukusala pang'ono kufika, koma pali chinthu china chimene sichili cholondola. Chinthu chimenechi ndiye kusakonza kwa kutaya kwa ana woyamba amene tidataya. Amayi ndi abambo ndifunsa funso lomwelo limene ndidafunsa muhafu ya uthengawo, ndimati kodi mwana wanu woyamba ali kuti? Mwanjira ina mchingerezi funso likuti where is your firstborn? Pakuti mwana muli naye ndi wachiwiri, woyamba adatayika. Kutaya mudataya mwana woyamba mnamtaya mwa magazi, ndipo magaziwa ndi osakonzeka. Chimoli likuonekera ambiri munazolowera ndi kuganiza kuti chizolowezi chimene muli nacho chakuzikhululukira chatha choncho, kotero kuti tu ambiri okondedwa anazikwiririka okha, anazikhululukira okha, ndipo sakudziwa kuti milandu idakali yayikulu. Mwina mpata uwu Mulungu wangu upereka mwadala wofunsa ali kuti mwana wanu woyamba amene mudachotsa mimba. Tamverani amayi ndi abambo, pansi pano pali chirombo choyipa. Chirombo ichi chikuyenda mdziko lapansi ndipo chikutha ana oyamba. Choncho kuchotsa mimba kunayamba mdziko lapansi kalekale anthu atangokhalapo, ndipo kuchotsa mimba kwakhala milandu yayikulu kwambiri. Tadikirani nitakuwuzani okondedwa, kuchokera pa mimba kukafika pa manda payenera kukhala kanthu kena kake kamene inu muyenera kukazindikira musadafike tsiku lomwalira, kapena musadafike tsiku limene mukuyenera kutengedwa ndi Ambuye mmene muli mu Chikhristu. Kodi tchimo limeneli lidakonzedwa? Zoona Satana ndi msilikali, ndipo wakhala msilikali wachikazi. Tamverani, madokumenti ena achipembedzo cha sataniki kuchokera kwa mulungu otchedwa Adino. Mulungu ameneyi ndi mulungu wankhanza amene wakhala akumalowa miyoyo ya anthu kuyitanisa nsembe za magazi. Amatchedwa Adino, koma pamene mukulemekeza mulungu amene Adino mukakhala mu satanic temple, amatenga dzina la mulungu Moleki uja tikumpeza m'Bible nkumuyika, ndipo amanena kuti kuchotsa mimba ndi kuti munthuyo wajoyina chipembedzo cha Moleki. Kulingana ndi buku la Levitico chapter number 20 kuyambira verse 1 mpaka na verse ya number 5 timampeza mulungu ameneyi otchedwa Moleki. Koma m'mabuku a chipembedzo cha Satana amene tidawerenga amafotokoza kuti ameneyi amamutcha kuti Adino. Satana ameneyi otchedwa Adino amauka pamene mzimayi kapena msungwana wang'ono atenga mimba pa usungwana wache, pa uzimayi wache. Ndipo chiwanda chimene chichotchedwa Adino chimayimirira mkati mwa maganizo antsikanayi nkuyamba kumpasa zida zomenyera nkhondoyi kuti aphe, akhese magazi, asangalase Adino, asangalase Moleki, mulungu wa moto, mulungu olandira nsembe za magazi, ndani mwa milungu yonse yokhala ku dziko lapansi. Mulungu oyamba kutchulidwa kapena kuchenjeza mulungu mpingo utangotuluka kumene ku Igupto
hadachenjeza kwambiri za mulungu otchedwa Moleki, amene anzathu achipembedzo cha Satana mnthawiyo anali kumpasa dzina lakuti Adino. Tamverani, tili ndi asilikali ku dziko lapansi achikazi amene adamenya nawo nkhondo yopha anthu ku dziko lapansi, ndipo abortion ndi primary level ya nkhondo zimene Satana anayika ku dziko lapansi zophera anthu. Munthu wakhala akuphedwa pa field ya nkhondo, nthaka, nkhalango, maboma, komanso m'mayiko ngakhale m'mapiri. Satana wakhala akupha anthu kupyolera mu nkhondo. Musayiwale kuti kumayambirira uko mene chipembedzo ngakhale chaine cha Advent chimayamba, panali ndithu kusemphana kapena kukambitsana kofotokozera kunena kuti Advent saina kukhala msilikali. Panali kanthu, koma pamene pamadusa masiku hadauka anyamata ena naletsa zimenezo, nanena kuti pali ufulu wakuti Advent munthu osunga sabata akhoza kugwiranso ntchito ya usilikali. Ndipo taona kuti nkhondo yomenyana ndi Satana ndi Dierekezi pofuna kuswa sabata yakhala ikuchitika chifukwa cha asilikali a dziko lapansi aife mamemba amene adajoyina nawo ku nkhondo, ndipo sabata imaphwanyidwa ngati uli msilikali ku nkhondo. Nkhani ndiyo sausa tangoibwerekera, koma ndikufuna tione choyamba kuti kodi chipambedzo cha Satana ndi Dierekezi chikamayimika asilikali woti amenye nkhondo ku dziko lapansi chimayambira pati. Ndithu pofuna kukhesa mwazi, Adino mogwirizana ndi mulungu wamkulu otchedwa Moleki anayamba kupeza mamembala achikazi amene amatenga mimba ku dziko lapansi. Nthawi zambiri chipembedzo chimenechi chokhesa mwazi through abortion, chimene chimadya ana oyamba abantu, chimabwera pamene Dierekezi atuma ziwanda zoopsa kwambiri zachigololo zimene zimayendayendanso m'dziko lapansi kunyengerera anthu ndi kuapangitsa anthu kugwa mchikondi asadafike muyezo weniweni oyenera kutenga mimba ku dziko lapansi. Ndithu ziwanda zimenezi zachigololo zimene zimazungulira ku dziko lapansi mosogozedwa ndi mulungu wamkulu wa chipembedzo cha chigololo, ameneyi wakhala akusokoneza kwambiri anthu, inde amamutcha kuti Janaba. Amakoka awiri kapena atatu nkuagwetsa mchikondi, ndipo munthu amavula ndi kupatsidwa mimba. Mimbayo imakhala kuti yayamba kupatsidwa kuchokera musogoleri wa ziwanda zachigololo pozemberana kugonana anthu musadakwatirani. Amalimbikisa chipembedzo chimenechi asataniki, amalimbikisa chipembedzo chimenechi Lucifer. Chifukwa chani? Amadziwa kuti ndi gawo loyambirira limene lingamuthandize kupeza mwazi ku dziko lapansi umene umabwera chifukwa cha abortion. Tamverani, mzimayi wakhala msilikali wa nkhondo omenya nkhondo imeneyi. Chida choyamba chimene Satana amapereka kwa asilikali achikazi amene tikupewa wafasa funso pano kuti where is your firstborn, ali kuti mwana wako oyamba. Tamverani, ngakhale kuti mimbazi zimabwera chifukwa cha zigawo ziwiri, ndipo ndizoona pamayina okhala mamuna komanso mkazi, awiriwa akulandira funso lofanana where is your firstborn. Koma tamverani, gawo loyamba tili ndi mzimayi amene wayimikidwa ngati msilikali kukuchosa mimbako, ndi amampasa chida ichi. Number 1, akapasidwa mimbayo amampasa chida chotchedwa kulimba mtima. Amamupatsa kulimba mtima kuti mwana woyamba achoke. Kumbukirani kunena kuti palibe munthu amene sadziwa ngakhale m'masiku a mwana wace kuti kuchosa mimba kumapha, komanso kuchosa mimba kumaononga, komanso kuchosa mimba sikukhala kwa ulere, munthu umadusa pa ululu. Ndipo chipangizo choyamba chimene chiwanda chotchedwa Adino pansi pa mulungu Moleki amapereka chimakhala kulimba mtima. Mwalandirako mfuti imeneyi ndi imene mudaphera mwana wanu woyamba. Munafika pogulitsa moyo, ndikunena kuti palibe kanthu ndimwalire, palibe kanthu ndife, palibe kanthu chichitike, koma ineyo ndalimba mtima
Kulimba mtima kumene mudalimba poyamba ndiye kuti munali mu field ya usilikali wachikazi, asilikali akazi akunkhondo yochotsa mimba, amene inu ndine mpaka na lero magazi adakali m'manja chifukwa mudapitapo ku field yokakhala msilikali wakupha, ndipo mudaphapo mutapasidwa chida mdzanja lanu mfuti yotchedwa kulimba mtima, imene mudalimba mpaka mwanayo adachoka. Tsiku limenero panali kukakamizidwa ndi ululu, panali zowawa zochuluka, chikumbumtima chanu chidasausika masiku awiri atatu, munayesesa kulimba mtima mpaka na mimba idachotsedwa. Chinali chida choyamba chimene ziwanda za Adino pansi pa mfumu yayikulu Moleki amapereka kwa azimayi. Ili ndi dongosolo ndi chidziwiso chimene mdierekezi Satana mwa Lucifer adachiyala ku dziko lapansi, ndipo mamemba onse achipembezochi amadziwa kuti mzimayi amene amachotsa mimba amakhala kuti wajoyina usilikali wa ziwanda wokachotsa mwana oyamba. Funso lilipo, where is your firstborn? Tamverani, chida chachiwiri chimene Satana anapereka kuchokera mu mphamvu ya ziwanda zochedwa Adino. Chinsinsi ichi chidziwike ndi chinsinsi. Nthawi zambiri iwo amene amapasidwa mimba akapatsirana janaba ndi kupasirana nda Adino, munthu yona atenga mimba ndithu amakhala pansi pa chinsinsi. Ziwanda zimamuuza kuti ubise, usanene kanthu, chifukwa zimakhala zikufuna mwazi, chifukwa chipembedzo cha Moleki, chimulungu chimene chotchedwa Moleki ndi cha ludzu, chimathetsa ludzu lake pamene chikudiya magazi kapena kudiya ana ang'onoang'ono ongobadwa. Ichochi chimatafuna ana amenewa, chikuonekera m'buku la Levitiko kuti ni chirombo choopsa chimene chinadya ambumba komanso chimatafuna mbewu ya munthu. Ndichosausa chimatchedwa Moleki. Bible silidachisiye poyera chapter 20 komanso chapter 18 akuchifotokozera bwino chirombo chimenechi chimakhala ndi ludzu pofuna kuti chimwe mwazi wa mwana woyamba wotenga mimbayo, chimampasa chida. Number 2, chimakhala chinsinsi, safuna kuulula. Imakhala nkhani yosausa, kuzunzika mpaka pamene kamimba kayamba kuonekera. Azunzika maprinciple m'masukulu, azunzika wanthu oyang'anira masukulu m'maboarding, kuti akamuone mwana ndi chani, asakudya, akusanza, akungogona, akuothera dzuwa, koma kumufunsa nchani amati palibe, chifukwa Adino amakhala atapereka chida choyambirira chimene chimatchedwa kuti chinsinsi, chimene amapasidwa iyeyi ngati msilikali okapha. Nali nalo funso masana ano, where is your firstborn? Ali kuti mwana woyamba? Pakuti mwazi unakhesedwa chifukwa cha chinsinsi, ndipo mwa chinsinsi unavomereza. Osaulula chinthuchi kumakolo, osaulula kwa abwenzi, chinabisika ukutu Satana akukulimbikitsa ndi kukupasa green light yakuti chosa mimba. Atakulimbitsa kale mtima kuti sindichoka, ndikuti wagwiriza mfuti kapena chipolopolo namba 2 chomenyera nkhondo imene Satana mdierekezi amalemba asilikali achikazi owalowesa ku nkhondo yokapha ana adakali mthupi lawo. Nkhani ndiyo sausa, tamverana mayinda mambo. Chida namba 3, chipiriro. Nkhani imene ndiyo sausa kwambiri, pamakhala kupirira, ndipo kupirirako sikumangobwera ngati munthu wokhulupirira, koma kumabwera ngati iweyo Satana mdierekezi. Ziwanda zitakhuta, zitakupatsa ukali woti ndisanene, ndisatchula aliyense, chotero kuti umapirira, umavomera kukhala ni njala uli ndi mimba ya mwana wako woyamba. Kumbukira kuti udapirira masauso a mimba yoyamba, thupi lako lili nkudabwa nchani chili nkati. Mvera ukondedwa, udalimbabe mtima kufikira chipiriro chako chidakutengera kukakhala wansembe paguwa la nsembe la Moleki, ndipo mwanayo adatayidwa chifukwa cha chipiriro. Unavomera kupirira osauza wanthu zowawa za mimba yoyamba za mwana wako woyamba. Tamvera ukondedwa, unapirira iweyo, Mulungu wakusungira tsiku limene uzaweruzidwa. Amayinda abambo, ngakhale mmene tili nkuyenda ulendowu kulunjika mufumu wa Mulungu, tili ndi milandu. Tikuyenda ndi anthu ambiri asilikali amene adamenyako nkhondo zopha anthu achikazi. Tili nawo ni memba ntchali chimwathu, tili nawo mmakachisi mwathu. Sadakonze adangoyiwala
chifukwa mwazi umodzi mwa uchimo umodzi mwa uchimo ovuta umene m'Baibulo akutchula maulendo osachepera 20 ndiye kukhesa mwazi, kumene dziko lapansi limakhesa mwa njira iyi ya nkhondo kapena inayi. Tamvera mzanga okhulupirira amene ukundimva lero, ndipo iweyo ndiwe mbali ya chipembedzo changa, ndiwe mbali ya chipembedzo chako. Umadzitcha kuti ndiwe Mkhristu, koma pali funso lero. Chifukwa tasala pang'ono kufika kwathu, posachedwa tikhota tiweruzidwe. Pano pali mafunso akafunsatu. Where is your firstborn? Mutaunjika za 10, mutaunjika zonse zokhulupirika, mutayesedwa odala mzipembedzo, mutayesedwa abwino akaswiri otsogolera okhala ndi maudindo apamwamba, koma simudakonze chinthu ichi. Mukugwira ntchito yaulere, munapirira chipiriro cha Satana mdierekezi pakutenga mimba, hata kupasani mfuti namba 3 kapena kuti chipolepolo namba 3 chipiriro. Kotero kuti mukukhalabe mchipembezomu muli choncho ndi chipiriro chomwecho mukuyenda nacho, simufuna kufotokozera bwino za chinthu chimenechi. Okondedwa, chipiriro chimayenda motero munthu akatenga mimbayi ndi chida chimene asilikali achikazi amene amalembedwa ntchito yokupha atapasirana maubwenzi ndi mizimu ya chigololo, atagonana asanapemphereredwe, atagonana asanalowe mbanja, inda atapasana mimba zimenezi zakhala kukupangani inu wansembe wa mchipembedzo cha Moleki. Magazi akuonekera paliponse, akuyenda m'mitima yanu, m'manja mwanu, angakhale muli pakachisi nakudalirani, chalichi chikusapotani, nimupanga zonse zimene mukadatha ngati ana a Mulungu. Koma tamverani, pali funso. Ali kuti mwana woyamba? Where is your firstborn? Chifukwa posachedwa tikocheza, pali milandu, pali mafunso. Mufunsidwa, afunsa. Mulungu ndiwo funsa, sasiya choncho ayi. Afunsa, ndipo sadayiwale, afunsa. Mukonzeke kukayankha. Chikanakhala bwino chabwino mene tikusala pang'ono kukhotera kukona yokaona mpando wa chifumu, mukadagwada pansi ndi kupempha, chifukwa mwazi wa magazi umakhululukidwanso ndi magazi amene Yesu Khristu anabweretsa ku dziko lapansi. Pamene inu mukupita pa Iye pa mtanda molimbika mtima ndi chikhulupiriro chonse ndi kusala ndi mapemphero, nimumuwuza Ambuye, mwazi wanu unditsuke. Koma simunatero ayi, munalapa chisawawa, munalapa pang'ono, munangowawanya ndi kuyeyeka, ena simudalankhula komwe, munangoyiwala. Koma mufunsidwa posachedwa, where is your firstborn? Tamverani okondedwa, chida china chachikulu kwambiri chimene mdierekezi amene amapereka kwa asilikali amenewa ndiye chida chimene ndi mankhwala amene amapasidwa kuti anthu okhala mu mchipembezo chimenechi chopha anthu, chipembezo chimenechi cha Satana mdierekezi, chipembezo cha abortion, amapereka mo mankhwala opsa kwambiri amene nthawi zambiri akhala akuchosa nawo mimba anthu. Pali mankhwala amene adayamba kale kwambiri, mbiri kufotokoza kuti munali chama 1838 mpaka na chama 1921, pamene 33 degrees satanist otchedwa German Oswald Dani, iyeyi ndi amene adapanga sero yopsa kwambiri imene imatchedwa kuti UR486. Nkhani imene ndiyo sausa kwambiri okondedwa, ndipo ndiyo opsa. Iyeyi ndi amene adapanga mipeni yopsa kwambiri kupereka kwa azimayi kuti athandizire kuchosa mimba. Ndipo sero imeneyi ya UR846 ndiyo sausa okondedwa, ndi mmene tsopano ali manthu. UR846 ndi manthu amene akubereka mapilisi ku dziko lapansi olera, amapanga kuchoka ku sero imene ya UR846. Kodi ni mapilisi ochosera mimba amphamvu aukali, moto waukali kwambiri, mipeni yaikulu kwambiri. Mdierekezi wakhala akupereka mipeni imeneyi kwa asilikali achikazi amenewa kuti akachose mimba, ndipo akamapasa mipeni imeneyi okondedwa, mzimayi amakhala akumenya nkhondo yaikulu kwambiri
kumenyana ndi mimba yake, kumenyana ndi mwana kuti abadwe. Munamenya nkhondo imeneyi ndi kupha mwana wanu woyamba. Funso lilipo kwa ine, mufunsidwanso ndi angelo posachedwa. Hakufunsaninso ni wamkulu woweruza, chifukwa adzakhala pa mpando pamanja lamanja pali Yesu Khristu, angelo atamuyandikira, mabuku akutsegulidwa, kufunsa mafunso akafunsidwa. Where is your firstborn? Ndikukufunsa mmene ukuthamanga ndi mbiri za chipembedzo, mmene ukuthamanga ndi mabuku, ukulalikira, ukuphunzitsa, ukutsogolera, uli pamwamba ndiye wamkulu kwambiri wa chipembedzo china chake. Funso ndila kuti udakonza. Where is your firstborn? Pakuti inu ndinu mamembala amene mwathakala mukumenya nawo nkhondo pogwiritsa ntchito chida chosausa. Number 5, chimene ndiyerekezi anachiyala ngati zipolopolo zimene amapereka kwa asilikali achikazi amene adamenya nkhondo yoyamba yokupha ana oyamba, amene okondedwa nalo wapo mu field yokamenya nkhondo ku chipululu, kukamenya nkhondo mwayo eni mthupi lawo, ndipo adagonjetsa chifukwa adapha mwana woyamba. Kulibe mwana ameneyi. Amayi ndi abambo, nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri. Tamverani. Bible likuyamba ndi kutilimbikitsa za chikondi pa 1 Korinto chapter number 16 verse yake ya number 14. Inde akuti zanu zonse zichitike mchikondi. Taganiza kuti iwe unakhala nawo mbali ya asilikali okupha ana oyamba m'masiku achitsikana chako, m'masiku a unyamata wako. Kodi chikondi chidachitika pa iwe? Chifukwa Bible likuti Mkhristu ayenera kukhala wa chikondi, ndipo chikondi chikhale choyamba, malingana ndi verse number 14 ya Korinto. Funso ndila kuti, okondedwa, ali kuti mwana wanu woyamba? Kodi mmene inu munkalimba mtima, mmene iwe unkasunga chinsinsi, mmene iwe unkapirira, mmene iwe unkatenga mankhwala ochosera ndi kumwa, ukudziwa kuti iweyo ndi munthu ofunikira, ndipo mkatimu muli munthu ofunikira ndi kupha, udali mchikondi? Chidatayika chikondicho nanga kodi chabwerera? Mmene tikungoyenda pa ulendo, chifukwa chimwe ili ndi osakonzedwa, ambiri akuyenda koma sadalikonze. Funso ndila kuti ali kuti mwana wanu woyamba, ndipo mudamusiya kuti? Tamverani makosana, ngakhale 1 Yohane chapter number 4 verse yake number 8, inde nayonso ikuti iye osakonda sazindikira Mulungu. Choyamba chomwe munthu akuyenera kuchita ndi kukonda Mulungu, ndipo Satana amachosa chikondi. Asandinamize munthu amene adachosapo mimba analibe chikondi, ndipo ndikutheka kuti chikondi chimenecho simudachitolere mwangolowa ntchalichi. Mudataya chikondi choyamba pa tsiku limene mudakhala msilikali woyamba kupha munthu. Funso lilipo, ali kuti mwana wako woyamba? Where is your firstborn? Kodi chikondi chilipo? Pakuti munthu amene atayika mchikondi nakhala osakhulupirira Mulungu, chimene amachita Satana, amamupasa kulimba mtima ndi kumpasa kuti akachose mimba, ndipo kuzidalira kwa inu kwa Mulungu Satana ndi kumene kumakhala chizindikiro choyamba kuti simudakonde kobadwako, simudayikonde mimbayo. Kusankonda munthu amene adafunika kuti abadwe inu mumfere, ngakhale situation sidali bwino pa nyengo imeneyo, ndipo mudalolera kuti musankonde koma muzikonde nokha, kuti zanu ziziyenda, muziyenda mumtambasalale mukuyenda lero. Ambiri a inu lero ndinu mabwana muzintchito, mudamaliza skulu koma mutapereka nsembe. Mwana wanu woyamba ali kuti? Ena ainu ni mavice chakuti mmakampani, ndinu mavice chakuti masekretary chakuti mmakampani, ndinu mabwana lero. Koma kumbukirani kuti mufike pamwamba pamene muli leropo mudapereka nsembe ku nkhondo, chifukwa mudapha mwana wanu woyamba. Zoona mukadapanda kupha mwana amene ucha, inu mukadakhala ngati ine usaphunzira. Kuti maphunziro muli nawo yakufikisani pamenepo ndi imfa ya mwana wanu woyamba. Ali kuti mwana woyamba amene Mulungu adakupasani? Ali kuti? Mafunso ndi ochuluka okondedwa, ndi zoona.
ambiri aife lero tili mabanja abwino chifukwa chosowa chikondi chimene 1 Yohane akufotokozera, chimene 1 Korinto 16:14 akufotokozera, 1 Yohane 4:8 akufotokozera. Titataya chikondi chimenecho kuchosa mwana wathu oyamba ndi kuntayira kunja, lero tili pa mabanja abwino timaoneka ngati okhulupirika, koma okondedwa dziwani kuti muli nayo ndi firstborn. Usamanyade nawe, iwe ndiwe firstborn. Wafunsa amayi yako, iwe si firstborn. Iweyo si firstborn. Where is your firstborn? Adachita chochotsa mwadaladala. Choncho okondedwa, nkhani iyi ni nkhani yosausa kwambiri. Akafunsa Mulungu. Ngakhale lero tikunyada mabanjamu ndikumayenda tinapezadi mamuna wabwino tinapezayo kuti timpeze chifukwa chakuti tidapereka nsembe yoyambirira. Where is your firstborn? Anakugulira ni banja labwino lero. Ndithu mukadakhala kuti mudali ni mwana ameneyo, yendani mwaona nzanu amene akusausikira mdziko lapansi, amene adatenga ana pachire napirira kuti palibe kanthu, ndiyenda koma sindikuyena kukhala nawo paguwa la nsembe la Adino kapena paguwa la nsembe la Moleki. Lerolo akusausika ndi anawo, palibe kanthu Mulungu adzakumbukira. Koma iwe lero uli mtambasalale, koma funso tasala pang'ono chombo kukocheza kufika kwathu. Tilandira mafunso ndithu. Where is your firstborn? Hafunsa chifukwa kuli buku limene lifunsidwe, chifukwa udatayayo ndi munthu. Nkhani yokondedwa ni nkhani yovuta kwambiri, ndipo hikufunika kuti inu ndine timvesese. Bible likulongosola bwino mosa bwerera mbuyo amayenda bambo pa nkhani imeneyi. Tamverani, Mulungu akuwadziwa ana onse amene munapha, malingana ndi Masalimo 139. Masalimo 139 verse yake ya namba 13. Tentuonereni limozi 139 Masalimo 139 Masalimo verse yake ya namba 13. Tamvera ndikuchenjeze m'bale wanga, uganiza kuti zinthu chili chimozimozi. Mulungu akwadziwa ana onse amene udataya, ndipo akafunsa where is your firstborn. Chifukwa chake ncha malingana ndi 139 Masalimo verse ya namba 13, pamene pakuti inu munalenga imfyo zanga, nimunandiumba ndisadabadwe ine. Tamverani, chimene mudatayacho chidaumbidwiratu chisadakhale m'mimba mwanu. Ntchito ya mmisiri waluso mudapha inu. Ntchito ya mmisiri waluso mudayipanga terminate ku dziko lapansi, siliponso. Koma tamverani verse number 13, hakuti pakuti inu munalenga imfyo zanga, munaumbiratu ndisanabadwe ine. Tamverani, anaumbiratu. Munthu sayamba pamene munthu watenga mimba, ndi second phase yotisopana akuyika mchitumba mmene akuyena kudusa, ndi process. Koma olenga amalenga chinthu chisadakhale ku dziko lapansi. Kote kuti tonse amene tilipo Mulungu adalenga. Tikunena pano kuli miyanda ya mamiliyoni ya anthu olengedwa akungoyang'ana uyu process yake akakhala mwamere, akakhala kumene ku 1 month, akatuluka uko 9 months, akatuluka uko akakhala uje. Uyu amangotapa ndi kumayikiza mimba zanuzi. Ndi chipeleke Masalimo 139 verse number 13 ikunena kuti pakuti inu Mulungu munalenga imfyo zanga, munaumbiratu ndisadabadwe ine. Kodi kumveka izamayinda baba? Mulungu itu akafunsa kuti chimene mudatayacho inu mukuganiza kuti miyezi 4 anali asadayambe kukhala munthu, ndiye basi mulipe mutakhetsa magazi. Pano tupali mafunso, chimenecho chinali chitaumbidwiratu atatoleratu. Chimene muli inu lerochi sichidayambe kuchokera m'mimba ya mayi anu, koma adadziwiratu kuti muzakhala church elder, mudzayenda apa,
mudzaenda apa, mudzaenda apa, mudzakhala wamkulu pa region, mudzakhala wamkulu pa continent, mudzakhala president kwakuti adaumbiratu nayikiratu mmapulani kotera kuti kuchosa mimba mumakhala mokuphwanya kuononga chimene mulungu adapangiratu. Akunena yekha kuti amaumbiratu chinthu. Kodi mmene adapangidira Davide ndimosiyana ndine? Kodi nimesa Davide ndi munthu? Ngati adaumbiratu Davide ndikuti adaumbiratu nso ine. So Davide akutulusa vumbuluso losausa kwambiri amayi abambo. Nkhani ndiyovuta tikakhumudwa tikakafika kwathu. Ndithu lasala pang'ono tsiku lokhumudwisa kumene kukakhala mayi wawawe kalanga ndidakhaliranji osamva, ndidakhaliranji osalapa. Tikulandira mafunso posachedwa pakona pali mafunso okhazikika. Mafunso wanga kuti where is your firstborn? Akafunsa chifukwa mukapeza amenewa ziwalo zawo zimapangidwiratu kudziko lapansi chisadakhale mwa ine. Amayi abambo tamverani. Si chinthu chophweka lero thupi la mwana uja tidataya uja mulungu akudziwa, ndipo ngakhale inuyo munaona ngati zangochitika chabe chilichonse, koma tamverani thupi limenelo silikubisika pamaso pa mulungu mpaka pano ndilosabisika ndi mulungu waponseponse. Akuona, akumva, ndipo mfuu ukumveka ngati mmene udamvekera munda mwa Edeni. Hakuti ndikumva kulira kwa Abele, mfuu wa anthu olungama amene mudachosa ku dziko lapansi. Mafunso ndakulu kwambiri, where is your firstborn? Tamverani chimene akunena olemba buku la Masalimo 139 verse yake ya namba 15. Bible likuti thupi langa silinabisika ndi inu, popangidwa ine mobisika, polembedwa ine monga m'munsi mwa dziko lapansi. Tamverani ndime yoyambayo. Pakuti thupi langa silinabisikira inu, popangidwa ine mobisika. Tamverani ziwalo zonse zimakhala zili assembled already. Wasichita kale assemble mmene zidzakhalire ku dziko lapansi. Adzakhala wamfupi woyereratu kuchitiratu assemble. Si inu ayi, inu mumapanga assemble munthu kuti akhala wamkazi kapena wamamuna. Mumapanga assemble munthu kuti akhala wakuda kapena wamfupi. Mumapanga assemble munthu kuti akhala wonenepa kapena wanyama yaing'ono. Munanthu amapanga pa assemble kuti sitimangokumana mzipindamo. Ndi ntchito ya ife ngati amapangira atu mwini wake assemble munthu. Ali kuti mwana wanu woyamba? Muli ni mulandu wofunika kuyankha pamaso pa Mulungu. Uyu wolemba Davide akulankhula mawu, akunena kuti ndipo thupi langa silibisika. Wokondedwa pali mafunso akafunsa chifukwa kuti where is your firstborn? Ndi chifukwa chakuti thupilo linachitidwa kale assemble ndi Mulungu, ndipo silibisika adalemberatu. Nkhani iyi nkhani yosausa, nkhani iyi nkhani yovuta. Bible silikubisa kanthu koma likufotokozera chuchuchu cha nkhani imene. Amayi abambo, tili ni mulandu umene tikuyenera kukayankha pamaso pa oweruza olungama. Bible silikubisa. Mafunso ndambiri. Where is your firstborn? Ali kuti mwana woyamba? Popeza posachedwa tikocheza tifika kwathu, ndipo tikuyenera inu ndine kulandira mphoto ya chimene tidapanga ku dziko lapansi. Tamverani, ambiri aife timayenda mdziko limeneli nitimaona ngati kuti zinthu zili chimozimozi. Tamverani verse number 16 ya inu amene mudachosa mimba, amene mumaona ngati kuti abasi ni magazi ndangotaya sindaphe munthu. Wolemba buku la Masalimo verse yake number 16 pa 139 akuti ndisanaumbidwe ine maso anu anandipenya. Mchiche watu ichi sichiyawo. Ndiuwerenga chitu sichilatini, sichigiriki. Ndikunena za iwe Malawi nzanga, uzimva ulinalo mnyumbamo. Uwerenge bwino. Bible likuti ndisanaumbidwe ine maso anu anandipenya. Kodi zikumveka zimenezi? Kutanthauza kuti Mulungu akundziwa ndiyesa akafunsa, akayenera kufunsa
chinthu chimene iwe udataya, chimene iwe udachichosa chifukwa chofuna mtendere. Kodi simunataya kuti mukhale ndi mtendere ku dziko lapansi? Kodi simunataya kuti unyado mupitirire kunjoya ku dziko lapansi? Sidali standard 8 udatengera mimba ichi, ukadafika 4 si udafika ku college chifukwa cha nsembe ya magazi imene udapereka ichi. Kodi ankalola kamuzu ni mimbayo ankati mubwerera ku skulu nimesa inkathera pomwepo? Ino amene mudatenga mimba nthawi ya kamuzu na mutaya lero ndinu mabwana. Ndiye kuti ndiwe bwana ifo choti unakhesa mwazi, unapereka nsembe, kuperekera nsembe sukuluyo uli pa mavuto. Khani yosausa usaganize kuti cha 10 chikwirira mwazi umene usiziteka. Kaya iwe ndi designer kuchali chikwako umapanga decoration, usaganize kuti decoration ichinga mwaziu. Ai, chifukwa ziwalo zilitakala ndizolengedweratu zikuoneka zaima potero tikazipeza posachedwa chifukwa tikulowera komweko. Musaganize kuti zibisika chifukwa cha zabwino mukuchitira abusaja. Ai, mpaka utalapa ndikukumana ni mwazi wa Yesu pamene pozakonzeka. Koma apo B, where is your firstborn? Chifukwa ziwalozo udaononga zilipo zili chikhalire. Ndibwerezo kondedwa, verse number 16. Hakuti ndisanaumbidwe ine, maso anu anandipenya. Ziwalo zanga zonse zinalembedwa m'buku mwanu masiku akuti ziumbidwe. Chimveke chichewa chimenecho. Ndibwereze chifukwa sumva. Iwe ni munthu osausa kumva, munthu wovuta kumva, chifukwa dziko la kudya wadyedwa ndi chisangalalo cha dziko. Nkhutu udayika zinthu, kaya ndolo wabolazo ngezi kukugondesa nkhutu, kaya nzopaka ukupakazo, kaya meshi ya chinga mpaka nkhutuyo, sukumva. Waleka kumva, nje umve chichewa. Chikunena ziwalo udataya zija zili pa mafunso, ziwalo udaononga zija zili ni milandu chifukwa zidalembedwa m'buku. Ndiye bukulo sili na president a 7th day alibe. Mupite kaya ali kunyambadwe, kaya makhala ku 47, kaya kuti, kaya kulikulu kafunse. Sizili kwa Amerika sada sunga achina tedi chakuti alibe. Buku limeneli losunga ziwalo za anthu silili ni chakwera. Buku limeneli silili ni Bill Gates. Buku limeneli sili makhala ndi president aliyense, silili ni msogoleri wa UN. Buku limeneli sasunga munthu. Buku la ziwalo za anthu lili ni mwini wake. Buku la ziwalo za anthu sili masungidwa ndi aliyense. Dziko lonse lapansi uyende sukalipeza. Khale utamakwera ndege Amsterdam, Toronto, ukakwera ndege kupita apa suikachipeza chiwalo chimenechi. Buku limene lamasunga yekha, buku la ziwalo. Kodi mwakonzesa milandu ya ziwalo zija mudaperesa potaya? Mafunso alipo. Where is your firstborn? Akafunsa Mulungu sakazisiya choncho. Uli ni mulandu. Ndikudabwa kuti likungoyenda waya tonse limodzi ngati anthu oyera mtima tisadakonze vuto limeneli. Mafunso ali ndiwe. Where is your firstborn? Chifukwa pano tili ndi buku lolembedwa ziwalo zimene zidatayika tsiku limene mumamwa mankhwala amenewa ochosa mimba. Nthawi imene iwe unkakapita kuzipatala akakuchose mimba, masiku aja kunali zisulo zopukusa amapisa pasadabwere technology. Ukafunsidwa ali kuti munamwa miwawani mchire zochuluka zambiri, ma demonic tree tinamwa, a poison osiyana nthula ndanzawo tamwa kuti mpaka na mimba imene kachosedwe. Pali mafunso nawe sing'anga wochosa mimba. Ndikubwera komweko tikumana. Kuli mulandu kaweruzidwa chifukwa udathandizira kupereka nawo zida pochosa mwana woyamba wa uje. Mafunso alipo ndipo ukafunsidwa iwe Maria. Utamanga mbendera yako petupetu suja udapereka, mukangomanga nchunu ikachoka idachokadi. Uli ni mulandu. Where is your firstborn? Munapereka nawo zida madotolo mundimve. Tikubwera komweko. Manga zipatala ndi zina sotero. Ndi inu amene munkatikhala bwino tichose mimba. Muli pa mavuto ino ansembe achipembedzo cha Moleki. Muli ni mulandu. Mukayankha cha 10 sichikachinga mavuto amenewa. Mafunso alipo ndipo tikalandira mphotho
palibe kanthu munandipusisa pochosa mimba ya alongo anga mutavala cha white koma uli ni mafunso mukayankha zivute zitatu nkhani yosausa nkhani yovuta tikufika kwathu posachedwa madotolo ochosa mimba mukayaluka chifukwa mukapezeka kuti muli pampani limodzi ndayaya amene adachosa mimba akamaka wafunsa where is your firstborn akakhala ali cheucheu ndikamtenge ndakakupezani komweko kubanja la msogoloko kukakhala kufuku la masafety tank chifukwa akafuna kulondola kumene kudapita mwana woyamba tsiku limenelo kuzakhala kusakasaka kuli zimbuzi zokwiririka kumene tidataya wana mafunso adzakhalapo kudzakhala balala munthu kukayang'ana m'misinje majumbo amene tidatayira wana nkhani yovuta tikafunafuna where's your firstborn chifukwa pali mulandu sizikangodutsa chimene mulungu wachisunga m'buku mpaka kuchita kulemba ziwalozo m'buku akangokuyang'anani tikakumana tikakafika kwathu nkhani yosausa okondedwa imene ni nkhani koma yovuta inde iyeyi amalemba ndithu ziwalo samangosiyayi ngeti kamaziona ngati kuti zinthuzi zinatherapo mpaja nitimanena kuti tipitirize tikungolakwa tamverani kuchosa mimba munthu wochosa mimba Yehova amamuyang'ana penipeni pamoyo ndipo amakhala kuti ali naye ntchito tateni tioneni vesi yake ya namba 19 ya buku lomwe lina Masalimo 139 nkhani ndiyo sausa kwambiri namba 19 akuti inde mudzaomba oyipa ndipo amuna inu okhumba mwazi chokani kwa ine nkhani yosausa nkhani ndiyovuta kwa basi okondedwa pakuti takhesa mwazi ndipo tawononga mdziko limeneli timaganiza kuti zinthu zikhala chimozimozi koma ayi tili ni mulandu umene tikuyena kuyankha tamverani inu amuna ndi akazi ndithu amene nthawi zonse tidakhala mdziko lapansi ndi kuchosa mimba tidalakwa ndipo tikuyenera kukonza chifukwa pakakhala mafunso nkhani iyi ndiyovuta kwa basi okondedwa tamverani zimene akunena olemba buku lomweli la Masalimo mu chapter chake cha namba 51 mmene mokondedwa akutipasa nkhani funso lake ndi lomwelo where is your firstborn ali kuti mwana woyamba verse number 6 ya Masalimo 151 muli mawu mmene akunena kuti onani inu mukondwera ndi zoonadi m'malo ankatimo ndipo m'malo anseli muzadziwisa nzeru so chimveke pano chinthu chimenechi popeza abortion ndi chinthu chimene chimachitika kuseli aliyense sakuona mumafuna sisa kuti chikhale chobisa komatu ndithu chinthu chochitika kuselicho iyeyi ndi mulungu amene amaona zinthu za nseli ndipo iyeyi ndiye mwini nzeru samangoziyang'ana zochitika nselizo ayi ndithu tikafunsidwa pamene tikufika kwathu posachedwa pompa abortion ndi mulandu ndipo mwazi umenewu ndi umene tidakhetsa pa tsiku limene tinali kumenya nkhondo tamverani verse number 14 ya chapter chimenechi mundilanditse ku mulandu wa mwazi nkhani yosausa komanso nkhani yovuta wolemba buku la Masalimo amadziwa kuti kuli mafirudi ankhondo apa Davide mene akuti mundilanditse ku nkhani ya mwazi akunena nkhani iti kumbukirani kuti mkuluyu hadamenya nkhondo 7 zikuluzikulu ndipo magazi akuphedwa kwa anthu anali m'manja mwace ali pa ufumu
amauona ufumu mpando ukukoma, asilikali atamzungulira, koma kuseli mmene anali kuona moyo wake ukufika pa mpando wa chiweruzo, Davide amadziwa kuti sindingakalowe, manja mwanga munakhesa magazi. Ndi akuti mundilanditse ku mulandu wa mwazi. Ni mulandu kukhesa mwazi, muli ni milandu, kotero kuti machalichi akuyenda ni makirimino, machalichi akuyenda ni makirimio, manotorious, wanthu ovuta wakupha, zigawenga, mamafia akuyendesa mipingo lero. Ni masekretary chakuti kumachalichi kwathu, koma ni makira, silent killer, magazi akuoneka. Mudapha nawo pa nkhondo imene mzimayi adamenya pa tsiku la kuchosa kwake kwa mimba. Ndithu pali mafunso posachedwa pompa tikayenera kulandira mafunso, chifukwa Davide hakunena kuti mundilanditse ku mulandu wa mwazi, kutanthauza kuti mwazi umene munakhesa muli nawo milandu. Sikuti chikakhala chimozimozi, ayi, palibe munthu akapambane nazemba mpaka mulandu ukafunsidwe. Ndithu akamakafunsa where is your firstborn, akafunsanso madala kuntunda mwazi umene mudakhesa tsiku lija mutamwa UR 486, sero yosausa yokhala mkapirisi, first abortion kapena kuti bypass, nkhani yosausa. Tikalandira mafunso sizikathera pomwepo ayi. Amayi ndi abambo, abusa muyenera mukhale pomwepo ndipo mumve. Tamverani, Terofio m'baleyo yemwe anaphunzitsa mawu nawadziwitsa anthu mawu monga mmene adalembedwera. Ndithu amene tikumfuna ndi Terofio m'buku la Luka chapter number 1. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Where is your firstborn? Where is your firstborn? Kodi mwangu aleka m'machalichimu amene adataya mimba nkumangolandira zinthu zawo? Pakufunika Terofio pano m'baleyo. Luka chapter number 1 verse yake number 3 ikulankhula mawu ikuti, kuyambira pachiyambi ndiyenera nkukoma inenso amene ndinalondalonda mosamalisa ndithu zonse. Akunena kuti zonse, zonse. Tamverani m'buku limene lila Luka, kuyambira pachiyambi ndinayesa nkokoma inenso amene ndinalondalonda mosamalisa zinthu zonse kuyambira pachiyambi, kulembera kwa iwe tsatane tsatane Terofio. Tamvera, wabwinotu iwe. Verse number 4, kuti udziwitse zona zake za mawu amene unaphunzitsa. Ndi tsatane tsatane wa mawu a Mulungu amene akufunika lero, osasiya amene adadiyana woyamba. Where is your firstborn? Wachiwiri, wachitatu, wachinayi ukundziwa ndiwe, koma ine ndikunena za mwana woyamba amene unadiya. Utamva kukoma unafuna kuphanso wina, utamva kukoma unaphanso wina. Ndiye umayenda choncho, chifukwa chinyama choopsa chotchedwa Moleki chimakhala ndi ludzu, ndipo chimathesa ludzu lake kuchokera ku mwazi umene udakhesa. Where is your firstborn? Mtumiki wa Mulungu ndiwe Terofio m'buku la Luka, ukusoweka uphunzitse tsatane tsatane za mawu a Mulungu. Tamverana amayi ndi abambo, banja pali banja lolungama lomwe linasunga firstborn. Nkhani yosausa okondedwa, ndipo atasunga firstborn ameneyi kunabadwa mwana otchedwa Yohane. Mkulu ameneyi ndi ndani okondedwa? Ndi Zakariya. Luka chapter number 1 verse yake ya number 16. Ndipo iye adzatembenuza
ana a Israeli ambiri. Tamverani, mukawerenga nkhani mu buku limene lila Luka chapter number 1, inutu ndikunena amene mudataya ana oyamba. Chisanzo chathu choyamba ndi Zakariya atansowa mwana nakayima kukachisi Zakariya pamodzi ndi Elizabeth. Tamverani, Bible likuti anthu amenewa adapasidwa mwayi okhala ni mwana, adayisunga mimbayo mpaka pamene panabadwa Zakariya, mpaka pamene Zakariya anabereka mwanayo namutcha Yohane. Verse 16 hakupatsidwa mwanayo chimene adzachite, hakuti ndipo iyeyo akadzabadwa adzatembenuza ana a Israeli ambiri. Kalanga ine, pakuti udatayayo firstborn ndi amene akadalitembenuza dziko la Malawi. Lero ulikulira tikusowa mtsogoleri. Unadya iweyo mwana woyamba amene akadakhala mtsogoleri. Taona ni Zakariya atansunga mwana Yohane adayamba kutembenuza mitundu yambiri. Ukutisaukisa lero amayi adzana amene munalipo chama 70 60 chakuti amene mudachosa mimba na amene mukutisowesa atsogoleri lero amene akadakhala osunga chuma cha boma. Chifukwa ameneyo anali wokhulupirika munataya wacha. Ndiye mudakasunga mbava zikutibera, mbava zikundiya ndalama makampani. Wana amene mudataya wana walonjezo amene akalipanga dziko la Malawi kukhala labwino. Hadapita kuli mafunso, where's your firstborn? Amene akadapanga unduna wa zamadzi, madzi akafike kumusi kuna Ncholi. Hadapita amene akadafikisa magesi ngakhale kwatu kuchire. Hadapita amene akadakafikisa chitukuko moyenerera, amene akadapanga tala no potiho. Hadapita Munadia, where's your firstborn? Musadandaule amene akadasunga chimanga kunkhokwe wasagulitsa ife nitikhala bwino kudziko. Hadapita amene akadateteza mafuta kuti asakwere. Hadata udapandiwe, where's your firstborn? Taona tikufunika Zakariya pano amene akadasunga mwana woyamba. Verse number 16 akuti amene azatembenuza ambiri. Tamvera, maprofeta amene akadayima natukula chipembedzo cha Mulungu. Machecheda amene akadateteza choonadi chikugwachi. Hadata, where's your firstborn? Sichikadaenda penda, sichikadakwatirana ndi Roma. Koma mbewu imene ikadasunguka ikadathandiza kuchirikiza choonadi cha Mulungu. Idatayidwa monga mimba. Where's your firstborn? Anzanu adasunga mwana. Verse number 16. Adzatembenuza ambiri. Lero amene asala watu achina twaibu akukanika kutembenuza wantu. Achacheda wana akukaniza kutembenuza wantu. Mimba mudasunga zija nzopanda phindu. Aphindu mudadya. Munini mulandu. Where's your firstborn? Zakariya akuti koma ndi nsunga ndi chifuniro cha Mulungu. Munthu ukatenga mimba uzisunga osati kuitaya. Tauza sungwana mundimve kuma boarding, mukapasana mimba muisunge mimba, musakhale ni mulandu wa chigololo, mukakhale so ni mulandu wa kupha wekha. Zikuchulukira mwana wa sungwana ngani wapusa ni kutsisa panti ni kupatsa mimba. Pirira nayo mimba usachotse, chifukwa ukangoichotsa wapalamula mulandu wovuta wa magazi. Bola hako wa chigololo koma undi wa magazi kani yosausa mulandu wakuphatu bwino. Ngakhale mawerezidwa pa koti ni wosiyana. Ina amene ningoba malo, ina amene ningoba chimanga, ina amene ningoba ntedza wa munthu. Ndikaweruzidwa mosiyana ndi munthu wa mada. Ngakhale belo ikakuvuta chifukwa ni mulandu wa magazi. Mulandu wa magazi ndio sausa. Sada iwala akafunsa, where's your firstborn? Ndithu Zakariya adansunga mwana, ndipo akuti chimene adasungacho chikuneneredwa kuti ndipo chidzatembenuza ambiri ana Israeli. Ndipo anthu adzatembenukira koma kwa Mulungu wawo, ndipo adzatsogolera iyeyo, ndipo mzimu
wamphamvu ya Eliya udzakhala pa iye, adzatembenuza ambiri kupita kwa Atate awo. Athatina phaja ndatembenuzi. Where is your firstborn? Nkhani yosausa, nkhani yosausa mainda bambo. Ndimafuna ndikutsimikizireni mainda bambo kuti musamachiyese chinthu wamba ndipo sichophweka ngakhale pang'ono. Lero Malawi ngati ikusauka chifukwa mudapha Yohane. Mapurezidenti abwino wophatikizira pa abwino tili nawowa adatayidwa. Mafunso alipo. Where is your firstborn? Amainda bambo, nkhani ni nkhani yosausa kwambiri. Tisayiyese nkhani ya wamba. Pamene Bible lili kufunsa mafunso akulu ngati amenewa, inu ndine tiyenera kudziwa kuti tili ndi milandu imene tikuyenera kuyankha. Mafunso ndakuti, where is your firstborn? Ali kuti mwana wanu woyamba? Amainda bambo, tikumanenso mu chigawo chachiwiri pamene tikuyamba ndi buku la Yeremiya chapter number 1 verse yake ya number 4 mpaka 5. Where is your firstborn? Chifukwa posachedwa tifika pa khomo la kwathu. Inde tili ndi mafunso tikuyenera kuyankha pamaso pa Mulungu. Where is your firstborn? Where is your firstborn? Amen. Mpingo wa Mulungu, pamene tikubweranso chigawo chachiwiri cha funso limene Mulungu akufunsa dziko komanso mpingo payekha kutifunsa za mulandu umene sudayiwalike. Ndipo pokhapo ngati munthu aitana mwazi wa Yesu Khristu kuti ukafafanisenso mulandu wa magazi. Pamene tikupitirira ukondedwa kukambirana nkhani imeneyi, where is your firstborn, tili m'buku la Yeremiya kutikumbutsa za ziwalo, kutikumbutsa za pamene Mulungu amayamba kumuonera munthu. Tamverani verse yake ya number 4. Yeremiya chapter number 1. Ndime tikuyamba nayo chigawo chachiwiri. Ndipo anadza kwa ine mawu a Yehova kuti, ndisadakulenga iwe m'mimba ndinakudziwa, ndipo usanabadwe ndinakupatula iwe. Ndinakuyika kuti ukhale mneneri wa mitundu ya anthu. Tibwereze verse number 5. Ndisadakulenge iwe m'mimba ya amayi wako ndinakudziwa. Kote kuti abortion wokondedwa tisamapusisidwe ndi mulandu wakuti timapha chinthu chimene Yehova akuchidziwa. Malingana ndi Yeremiya chapter number 1 verse yake ya number 4 komanso 5. Kupha chimene Mulungu akuchidziwa. Tingoyerekeza abambo a Yeremiya, tingoyerekeza amayi a Yeremiya akadapha kuchosa choti Mulungu wachidziwachi. Kodi sakadakayimbidwa mulandu wakupha mneneri? Na aneneri angati amene mwapha? Pamene ulipo ukundimva, uli pa khomo ukundimva, pa ofesi undimve, wapha aneneri angati? Pakuti munthu amadziwika iweyo ndi mamuna ako musanaonani. Mulungu amakhala kuti munthuyo wamudziwa kale. Musatengere zikhulupiriro munthu amayamba pamene munthu ndi munthu akumana. Nzeru za 33 degrees masatanist zimene mukumva ino. Kodi ife sana Mulungu tikuyenera kumva za Bible kuti kodi munthu amayamba liti? Sindiye pano tikumva kuti Mulungu amayambira kumwamba chifukwa Mulungu ali ndi buku losonkhanitsa ziwalo za munthu nkuzilemba m'buku asanalengedwe. Kodi suyu akunena kuti amadziwa anthu asadakhalepo ku dziko lapansi? Mulungu wathu amadziwa, kotero kuti akandziwa munthuyo pamenepo munthu amakhala kuti wayamba. Amakhala kuti wayamba. Ndiye kupha chimene Mulungu ayikakale maziko ake ni tchimo lofunika kukonza, ni tchimo lofunika kulapa. Fangati sititero mpingo tili ndi mulandu chifukwa weruza mulandu adzakhalapo. Ali kuti mwana wako woyamba? Ali kuti? Where is your firstborn?
chifukwa pano Yeremiya hakuti adadziwika Yeremiyayo. Tamverani verse number 5. Ndisadakulenge, ndikuti anadziwika asanalengedwe. Kodi kulenga kumayambali? Tenti kutengeni kuti kulenga kukuyambira pa mimba. Koma ngati uyu akuti anamdziwa munthu asadalengedwe, ndiye kuti iweyo ndi amuna ako musadakumane kuti pakhale mimba. Amadziwika mwene udachosayo. Ndiye kuti awiri nonsenu basopo ma first born mufunsidwa. Sanyamata mangokhala muli phee, muli akunena anyamata adazipatsa yekha mimba. Iweyo kusekerera ukuganiza kuti nkhani ikuloza msungwana adazipasa mimba ncha. Adamwa madzi kuti akhale ni mimba. Adadya nthochi. Adadya cha kuti mimba ibwere. Si udaliwe nyamata. Mafunso akubwera kwa iwe. Where is your firstborn? Si inu mudapereka ndalama kuti pita ingozungulira. Tikunena pano mabwana anyamula ntchito ulenera kuzipatala za Advent kukachotsetsa mimba. Tikunena pano akupita na kubanja la msogolo, ali mabenzi, ali ma D4D, ali ma Range Rover, antchito tasungwana tanchimizi topanda maonekedwe talokolo. Timene inu mudatenga, timene inu mudatikwatira, timene mudagona nato, mwatipatsa mimba lero muchita manyazi. Kali kumbuyo lero mukachotsetsa mimba. Funso pakuti mwana akutaya mimbayo akamaka funsidwa where is your firstborn? Iwenso funso likukwere munthu wa bambo, where is your firstborn? Chifukwa mwanayo samabadwa popanda mamuna. Mamuna makhala ali pomwepo. Mimba yochotsedwayo simakhalapo kopanda mamuna. Mamuna makhala ali pomwepo. Ndipo pakati pa mimba 100 ndi mimba imodzi yokha imene imakhala pa chinsinsi wosauza munthu mwini mimba. Ndipo mimba 99 zimachotsedwa pa mgwirizano wa mamuna ndi mkazi. Chotsa siyanga. Ndakana sinamaliza skulu, nimakhala ni makolo, ndichita manyazi akazanga akaimva. Sizikhala bwino niyaluka kutchalichi, nine profeta asandidziwe, ine ndabusa sadziwike. Ndiye ndalama akupatsa wanthu atapereka cha 10, mbusa ukuitenga kukapasa mimba kamwana kamtchalichi mwako kakang'ono. Manyazi anganichotse mwakanyamula kukachotsa mulilongwe ulendo zipatala za private ku branch yako kachotsetsa mimba. Khani yosausa alikuti mwana woyamba? Alikuti? Alikuti? Posachedwa makosana tifunsidwa milandu. Alipo oweruza olungama. Alipo oweruza olungama. Uyu akufotokoza pano amamudziwa munthu asanabadwe. Amamudziwa munthu asanabadwe. Ndipo amayamba kumulenga munthuyo ali mimba yanda ya amayi wake. Tamverani, ndinakudziwa usadakhale mimba ya amayi. Ndimafuna timvane pamenepo. Yomudziwa munthu asadakhale mimba ya amayi wake. Ndiye tiye ticheuke azibambo tonse amene tikukhuzidwa pa mulandu wa ma firstborn. Alikuti? Nawenso Edward, where is your firstborn? Anatwaibu, where is your firstborn? Tamvera ananyamata kumalawi kumpoto kumwera dziko lonse lapansi kwa anthu omva chichewa. Where is your firstborn? Tonse tichite chidwi tivundukule buku la Yeremiya chapter number 5. Chapter number 1 verse number 5. Anyamata nzanga tacheukani tipange masamu pano. Tentilowe mulabu timuone munthu amayamba liti. Verse number 5. Ndisadakulenge iwe mimba ndinakudziwa. Timvane pano. Ino anyamata nzanga kusukulu. Verse number 5. Ndisadakulenge, hakunena mwana datayidwa uja asanalengedwe. Asadakhale mimba ya amayi wake. Ali ndiwe mchunu mwako mwa iweyo. Nena tsiku lija limene unaona kuti wakula. Ena munakula muli ndi 11 years, ena mudakula muli ndi 12 years, ena 15 years. Mene mudangoona kuti mwakula, ndiye kuti ma firstborn
ali mzunu mwa nyamata. Mulungu woyamba kwadziwa ana sadapite m'mimba yatsikana, adakali ndiwe nyamata. Uli nawo mulandu woti uyankhe. Kaya uli usukulu umve zikulankhulidwa ni bulutu zinthuzi. Pano talowa mulabu tione kuti munthu amayamba liti. Ndiye pano Mulungu akuti akundziwa munthuyu asanakhale m'mimba. Kodi munthu asanakhale m'mimba amayamba kukhala ku mesa mchunu mwakomo, musana mwakomo. Ukanaja mmene mamenyesa kuchipupa ni ana ngati nkhani yosausa. Tikakafika pamaso pa Mulungu oweruza olungama, mukakala mukuthamanga ulende kukatolera mabedishiti, tsiku lija kumbukirani mutapukusa puku adapita kuti firstborn pa bedishiti ukayisakasaka tizikagawana. Azimayi akulowera ma-safety tank, azipatala zochosa mimba. Iyo ukakhala ukuyang'ana kumene udataya mpango, kumene udataya nsalu, imene udakhutulira nkhani yovuta. Mukakhala mukulowa mzipinda, mmasimenti, mmabafa, mukafunafuna wana woyamba nyamata, mukafuna. Nkhani iyi yosausa, ali serious Mulungu kulengeza uthenga wabwino pamene tasala pang'ono kupita kwathu. Ungamangoyenda chintambasale uli ndini muwewa imi kupita pa ulendo. Tasunzumira kuli waweruza mulandu kutsogoloko. Mipango aunjika mwene mudapukutira mwana woyamba. Chifukwa Yeremiya akutiuza kuti mwanayo woyamba Yeremiyayo adandziwa adakali kwa abambo wake asadakhale m'mimba ya mayi wake Yeremiya. Kodi zikumveka pano kondedwa? Timvane kuli mulandu mene mukaweruzidwa. Alipo weruza mulandu olungama. Pakakhala mafunso amene tikafunsidwa, ndipo palibe ngakhale mmodzi amene takazembe. Ndi Yesu yekha amene angakuzembese. Chipata ichi chayandikira, chipata ichi chili pafupi cha mafunso, chipata ichi tikawaposachedwa. Pakhala mafunso kukhumudwa kukhalapo. Mukawakumbukira masabata amene adapita ulere, amene mudango asunga pachabe, mukakumbukira. Ndithu nanunso muli ndi mulandu mugulu limeneli. Musango muyang'ana Yeremiya yekha, musango ziyang'ana nzimayi yekha, musango yang'ana ayaya okhawo. Inunso masamu pano tapeza kuti ana amayambira nzunu zanu. Nkhani yovuta amakhala atadziwa mimbayo palibe basopu anyamata opukusa. Tikapezana kwathu ndithu mwatsogolera makwaya anyamata opukusa. Ninu national chakuti mmagawo achinyamata anyamata opukusa. Nkhani yosausa tikumana posachedwa pali mulandu. Mwintereme kuimba makwaya ndini kusogolera kandodo kwanu ukolesta anyamata opukusa. Uziti vuta ni ukolesta nyamata opukusa. Kandodo koyambisira kwaya utachosa mimba. Uziti vuta ukuti vutiranji uli ni magazi iwe nyamata opukusa. Tikaonana tikakafika kwathu hayi etasunga mapangano pokwatirana abusa dalisani banja opukusa hadayamba kugona na maganizo hadalawa chipembezo cha Venus suja mudanyamula foni nkumamuyang'ana ukondedwa wanu hali kuti firstborn. Nkhani yovuta patina pakhomo sipongolowa ngati kunsiku wa ironi. Nipofunika kuzikonzekeretsa chifukwa posachedwa tilowa kwathu. Zikonze nyamata opukusa. Sizili bwino kumbali yako. Sizili bwino zavuta zinthu. Sizili bwino ngakhale pang'ono. Kolo mutinamize ni utambasula malemba zonenera. Tikumva mukulankhula bwino spiritual prophecy mukuita nthauzira bwino koma sizili bwino nyamata opukusa. Nkhani yosausa tatiya mtimuloleni Yesaya hatilandire nkhani ya mainda bambo. Hatatilandira Yesaya nkhani imene ini yovuta.
Kani imene ndiyo vuta okondedwa. Yesaya chapter number 49. Kani ndi akuti, where is your firstborn? Halikuti mwana wako woyamba. Anyamata opukusa, tikumana posachedwa. Munadetsa masabata a Yehova. Anyamata opukusa, anyamata opalasa. Munadetsa masabata a Yehova. Munachiyesa chawamba. Pano mukunsekerera. Mulatu aiba kusenga asikana. Nanga Yeremia chapter number 5 watuza cha. Kani yovuta, tamuona kumene muntu. Mulungu amandziwira muntu. Amandziwa muntu. Hasada kale mimba ya mai wake. Yesaya atithandize 49 verse number 1. Tamverani. Inu zisumbu. Nimumvere anthu inu akutali. Yehova andiyitana ine. Ndipo anandiyitana ine ndisadabadwe m'mimba mwa mayi wanga. Iye ananditchula dzina langa. Tamverani. Yesaya chapter number 49. Thandizana ndi Yeremia chapter number 1. Tamverani. Akuti mverani ine. Mverani ine. Osakhala kumango khalira kumvera zodi yake. Mama mverani Yehova. Masana wano. Temberuzani machanero. Tasiyani kumvera WhatsApp. Mverani Yehova. Masana wano. Tamvera pamene ukhalapo. Temba watseka. Maprogram tseka computer. Mverani Yehova kai. Sapusisidwe. Chosa headset nyamata. Palimau pano. Mverani Yehova. Zimisani maradio nyumba. Zimisani kaya ma TV. Mverani Yehova. Osajira za chisawawa. Kwa nisi kumveka hizi. Chosani kaya television mibawa. Tsekani. Timvera ntawina. Pano timvera kaya Yehova. Tsekani mabuku. Hazandale. Tsekani kaya manovero. Tsekani madictionary. Tsekani. Tsekani ma WhatsApp. Tsekani ma Facebook. Timvera kaya Yehova. Yakwana nthawi timvera kaya Yehova. Timvera Yehova. Timvera Yehova. Tsekani kaya wairesiyo. Tsekani. Timvera Yehova. Ngati nkuteka chitani kaya paki. Gali matoyo. Mverani Yehova. Tamverani. Hakuti mverani ine. Zisumbu. Inu mumvere anthu inu akutali. Yehova anandiyitana ine. Ndisanabadwe m'mimba mwa mayi anga. Iye anatchula dzina langa. Ndikuti ngakhale Yesaya akuwauza wanthu chimene Yesaya amachidziwa. Yesaya mneneri akuchidziwa. Osati wakuti biological wopanga za biology ku school. Ayi, akuchidziwa ni Yesaya. Bwenzi la Mulungu wachidziwiratu. Ndiye chizimveka poti anthu mumakonda kumvesesa zimene anena anthu ophunzira. Si mzungu akulankhula pano. Ayi, koma Mulungu. Akuti tamverani. Ineyo ndisadakhale mneneri. Anandidziwa Yehova liti ndisadakhale m'mimba ya mayi wanga. Ndipo pamene nimachoka pamenepo ngakhale dzina analidziwa kale kuti ndikadzangobwera ku dziko lapansi mwana uyu adzakhala Yesaya. Lalembedwa ngakhale dzina mukadabwa ali nkumayitana wanthu. Hamidi ali akuyitanidwa kuti itanira wana amene adatayidwa akuyitanidwa. Akwadziwa mayina azikatchula dzina ndi kutchula lakolo. Ukazemba bwa kani osausa yakumana yakafika pa geti. Zikachitisa manyazi. Hakumachula kuonjezera pa budzina la checheda. Aja muna atsekera kuti angokhala awiri. Azikatchula ndi ena onse amene mudapukulira kumpango. Kani osausa chifukwa akuzidziwa ziwalo. Zisanabwere ku dziko mpaka na mayina akuwadziwa. Akukhala ngati ndili ni Mulungu masana wano wodziwa mayina amitayo.
Tili ni Mulungu wodziwa mayina amitayo ndamene ndikumpembeza ine ndikumutsatira Mulungu wodziwa mayina amitayo wodziwa mayina amitayo ali pano ndi Yehova amadziwira tu mayina amitayo maboted feature akwadziwa ngakhale mayina asanabwere ku dziko lapansi alinawo mayina. I hope sakaitana wina kupatula pamene ndili nawowa nkumutcha kuti tribe. I hope so. Koma ngati zili choncho ndikuyenda kulowa mchipinda fasting 3 days osadya usiku nusana. Mbuya Yesu nikhululukireni nichitirani chifundo chifukwa ndinapha. Where is your firstborn? Kani osausa. Where is your firstborn? Amene akulankhula zimene zokondedwa ndi Yeremiya mnyamatayo. Kani iyi niyovuta ndiyo sausa. Amayi ndi abambo timvane pano. Abortion ndiyo sausa kwambiri. Ngati munachosapo mimba kapena kupanga masturbation, inuyo ndiye kuti ndinu membala muzipembezo za Amoleki. Levitico. Tiye na amayi ndi abambo. Lero Mulungu ali nafe sakutisira ngakhale phata na inu ndi ine amene tili amembala anchipembezo cha Moleki amene tidachotsako mimba. Mafunso, where is your firstborn? Ali kuti mukudiyerera lero mabwana kumeneko? Ali kuti mwana wanu woyamba? Mukusangalala, mukukondwera, mukuvina, mukucheza. Where is your firstborn? Kani osausa. Where is your firstborn? Kani osausa. Kani osausa makosana. Kani osausa. Kani osausa. Amayi ndi abambo tamverani. Levitico chapter number 20. Imeneyi ndi verse yake kuyambira pa verse number 1. Akuti chonchi. Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti unenenso kwa ana Israeli kuti aliyense wa ana a Israeli kapena wa alendo akukhala mu Israeli, akunena amene munakangwakwatira ku Zambia uko, azungu ena ndinu anthu opeza bwino munakakwatira azungu alendo, akunena amenewo amene munakwatira ena ndi alendo mchipembezo anzanga ma Advent. Alendo munakatenga kuzipembezo za Moleki kutsidya uko kwa Moabu, kuzipembezo zimene sizisonkhana siku la Sabata. Alendo mudakatenga uko kubwera nawo apa zipembezo anthu amene sapemphera mchipembezo chanu cha tsiku mumapembezalo. Alendo mwauze akwaphatikiza pano nawonso ali ni mulandu. Unenenso kwa ana Israeli ndikuti aliyense wa ana Israeli kapena wa alendo akukhala mu Israeli amene apereka mbewu zace kwa Moleki uzimupha ndithu. Anthu amdzikomo amponye miyala. Tatentisiya zonsezo koma timve mawu awa. Amene apereka mbewu yace kwa Moleki. Tili ni mbewu mitundu ingati ku dziko lapansi. Tili ni mbewu ya chimanga, mbewu ya mbatata, mbewu ya zomera. Ndiye tili ni mbewu ku dziko lapansi imene ndi munthu malingana ndi Genesis. Tamverani mmene akunena kuti mbewu yako idzakhala alendo mdziko la eni. Mbewu anali kuwerengera unyinji wochokera kwa Abrahamu kutenga ngati mbewu. Ndiye kuti tili ni mbewu ya anthu. Ndiye mbewu ikutchulidwa apa ndi ana okhala mthupi mwako. Tikunena iweyo mnyamata munthu wamamuna nzibambo. Where is your firstborn? Udapukusa mbewu yakoyo ukayifuna mipango imeneyo tsiku limenelo chifukwa udatayira mbewu yako kunja kosakhala kumene Mulungu afuna. Nkhani yosausa imene ni nkhani yovuta okondedwa. Verse number 3. Ndipo nkhope yanga izamutsaza inyasidwa naye munthuyo, ndipo ndikumsaza kunchosa pakati pa anthu amtundu wace.
popeza anapereka mbewu zace kwa Moleki kudetsa nalo malo anga opatulika. Kodi chikumveka ichi? Ndiye tili ni malo opatulika angati? Kodi wenzanga wa Advent sindiye umati malo opatulika ndikachisiwa 7th day? Ndiye pano Bible likuyamba ndiwe ngati ndi choncho. Kodi amene timapembeza mu mzimu ndi nchoonadi sitimana kuti kachisi opatulika ndi amene tikusonkhanira pa dzina la Yesu? Ndiye pano tu Bible likuti anthu tadetsa malo opatulikawo chifukwa cha chipembedzo cha Moleki. Ana ambiri oyamba adathanso ndiwe kusiyanaso ndi mzimayi. Ndili ndiwe mnyamata, where is your firstborn? Pano Bible likulongosola za mbewu, si zinthu zamasewera zimene zokondedwa. Mwina nthawi zina anthu tingazione kukhala zopepuka zimenezi, koma Mulungu akuchiyang'ana mwapaderadera. Amayi ndi abambo, where is your firstborn? Nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri. Ndithu timvane pano, ndipo mukhale pomwepo timve kulira kwa Mulungu. Tamverani. Ndithu masana ano Rakele alikulirira nace amene angopita ku dziko lapansi. Wolemba buku la Mateyu chapter number 2 verse yake ya number 18, pamenepa amayi nonse amene mudachosa mimba mumve kuti makanda anu akulirabe mpaka pano. Wolemba buku la Mateyu chapter number 2 verse number 18 akulankhula mawu. Rakele alikulirira nace chifukwa mfuwu anacha ukumveka abe mpaka pano. Alikuti Rakele mwana wako hadapita kuti? Ndipo ndilankhule ndinu mabungwe amene mumagwira ntchito zochotsa mimba. Rakeletu alikulirira nace, akufuula Rakele kulirira nace. Alikuti Rakele anace amene inu mudachotsa, chifukwa Rakele alikulirira nace. Mfuwu ana Rakele ukufuulabe. Ana hadakali mma-safety tank habanja la msogolo Tunza Blue Star chakuti Advent Hospital. Tamvera, Rakele alikufuna nace, akufunsa posachedwa. Madotolo amene mudalandira ndalama mwakweza, kaya zili pa mtengo bwanji lero, kaya mwachipisa zili pa mtengo bwanji lero, koma Rakele akulirira nace masana wanu, akuwafuna aitanisa. Atenga nace Rakele akuwafuna. Sizithera pomwepo ayi. Inu nonse amene munachosa mimba, Rakele akufuna nace chifukwa kuli mfuwu wolira. Rakele akufunafuna wana amene mudameza, amene mudayika pansi, amene mudachosa. Amayi ndi abambo, funso ndila kuti where is your firstborn? Kodi titani amayi ndi abambo tentiwerere kwa Mulungu ndikufunafuna Mulungu kuti atichitire chifundo. Pano pali Yesu katundu amene akhoza kuchitira chifundo inu ndine. Iyeyi alinako kuthekera kochitira chifundo anthu nonse amene mungabwerere kwa Mulungu. Chifukwa chirombochi cha abortion chochedwa Moleki kapena kuti adino chikugwirabe ntchito ngakhale m'masiku omalizana. Amayi ndi abambo, Mulungu atichitire chifundo pamene tikuyenda m'masiku omaliza, pamene tonse tasala pang'ono kufika kwathu. Atatifunsa lero, alikuti mwana wathu woyamba? Tikayankha kuticha ndi bwino tisanafike pa mpando wa kuweruza. Mulungu timufunefune ndi atikhululukire. Si bwino kumangoyenda ngati zinthu zili bwino. Funso ndilakuti where is your firstborn? Alikuti mwana wanu woyamba? Ndipo yankho mukufunika mupereke nsanga, chifukwa imfa ili pakona na Yesu ali pafupi kubwera kudzatitenga. Chifukwa chaichi amayi ndi abambo, titembenuke mtima tonse tiyang'ane kwa Mulungu atikhululukire ndi atichitire chifundo. Azimayi amene mudataya wana woyamba, akukuitanani Mulungu chombochi chisadafike pa khomo.
Azibambo amene munapukusa akukuyitanani Mulungu chombochi chisadafike pokocheza. Ndikadakonda nonse amene mwakhuzidwa ndi nkhani mulowe kusala, mulowe fasting, mulowe mapemphero ozipereka kuti Mulungu atichitire chifundo, chifukwa iyeyo ndi wokhululuka, iyeyo ndi wachifundo chosatha. Anakwera pa mtanda nakhetsa mwazi chifukwa cha iwe amene udataya mwana woyamba. Mulungu atichitire chifundo atikonse. Pamene tikufika kumapeto okondedwa, tiyang'ane kwa Mulungu. Mtanda wake ndi chisomo chake ndizochulukira anthu nonse amene munachimwa, amene simunachite bwino, amene muli ndi milandu. Nthawi yokonza mulandu ndi imeneyi. Mene COVID akuzizira, konzani milandu. Mene nkhondo ya dziko lonse lapansi yachitatu ikusala pang'ono kufika, konzerani tuni milandu. Mene Yesu asadamalize kukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, konzerani tuni milandu. Ndikutheka kuti pampata uwu wachirekerero wachita chifukwa cha iwe. Gwada ndikupempha kwa Mulungu wodzaza ndi chifundo. Amen.